Mo pobore hitte iskulot didung? Iskulot porile sagori no pai no mel. Se dialogue-ko do hub sunno ebol ama somajot. Mainly amar Arunachalot sobse bej suna jai de se sobdobo. Se sobdobo sunileo mane jaru hada ude oi. Hi bana sagori pebale ami iskulot porei ama po sabaunore? Hi bana sagori pele te lega siyan nahi? Juni siyan tumi babode oi, hamakkai wrong. Bana sagori pebale iskulot sigon henette amar somajottur ami tolet puri agi. Hono jon ama somajot leader obar no san. Karon olode ama somajot leadership do bahut goron. Hintu leadership-o qualities hi age? Ama somajot leader hun jiun nahi hom qualified goron, siun leader on noi. Ama somajot hitte dega jai bana hom qualified tun leadership goron? Hitte lega pora sikkeun leadership no goron? Aro onyo leader loi sele ama leader un hitte bej kom? Ecche guribong ami discussion an eyo. Juni tumi ei puro video bo sebar mone hoi, mo YouTube channel ot jo, link an dong. Juju patturu turu, mo nangan ole Puruk, mui ole ekko content creator. Ama somajotte babong biline mui ei content ani mui banei banei jangor loi. Somajo bepare hone huttur babe mui do hoi no parim, hintu mui do jittur babong sittur mui toma idu hobar sangor. Jai hok, suru guri development ijebot ecche ami leadership-ot discuss guribong. Mui do balok din olo ama Changma somajot development-o bepare discuss gorongor. Te ecche ami discuss guribong ami leadership-ot hitte weak ai. Mane Arunachalot noi, goda all Changma-unotte ami hitte weak ai. Ama leader-uno hodan hitte value no pai. Ba onyo leadership-o dokken. Onyo leader ekka guri hole tara hottoman value. Jemen example, Tripura rajabo, ta ekka guri hoda holeyo tara hottoman value don. Hitte te olode tar hi qualities age poredi sebong. E loge Dalai Lama, Tibet uno leader bo. Ta hodani hottoman value. Hi karone value? Are onyo leader, siguno hodani hottoman value. Amar leadership weakness karon olode amar background sele amar bahut weak age. Leadership do udon, hintu amar hitte khokola on. Leader unor leadership an hitte gai gai down o jai oi. Karon hi? Ama somajot lega pora gorleyo hono leadership development noi. Ja ja mone hone te. Hono jon mui leader om mui gurinei hono jon lega no poron. Bekkune lega porone ole mui sagori pem mui gurinei. Bekkune juni sagori gorle leadership honna guribo? Leadership guriye no tele somaj hi oi tumi do hobor po. Jemene saul suriyebo juni se sauluno loge loge no thai. Se saulun jindi pai jebakkoi. Thik somajot o sikken juni ama Changma somajot juni leader bo no tele ama somajcho goda jai jindi pai jebakkoi. Je jiyan mone hoi siyan guribak, hono iye no tebo. Jekkene leadership ebo, sekkene ami unity obong. Hitte unity nei, se karone unity nei di. Leadership-o value nei di. Jekkene ikko guri leader obo, sekkete jatte guri value eje odi, leadership-o value, sekkete hoda mullo eje odi. Te ecche ami sebong leadership-ot hi qualities tha pore. Basically leadership-ot tha porede olode speech-ani. Ta hodani dol tha pore, damdar o pore, ekdom strong o pore, attractive o pore. Hodani enikken hoda je aba loge, aba loge hole no obo, siyani ekkan meaningful oi puribo. Ekkar hodayo tar babi sinde guri arai hoi puribo. Mane aba loge hole no obo. Sekke juni aba loge no hode oi, te gai gai drop puribo. Te gai gai komjor oi jabo oi. Te se loge amar qualities tha pore olode speech-an do age. 2 nombor olode hi horbo? Morality hamakkai tha pore. Ama somajot morality nei enette hakke jinibattun gucche ai hakke murguji poron, hakke tara nijere nije borbad goron. Te siyani olode amar reason hi? Ama somajot educated person nei nahi? Siyan noi, ama somajot bahut educated person agon. Tara hoyekko educated person olode tara leadership guribar no san, tara job an noi depend guribar san. Karon hitte leadership development noi. Jibe education loi, leadership-o quality develop noi. Karon olode ekkan guri degong mui, ekkan guri upai degong. Juni ei video bo sotte oi mere, ama society-t do balukko NGO agon. Te se NGO une hi hoi, olor no tinei. Next time-ottun dhuri, jemen ama Arunachalo hoda hong, example, siyan do tumi buji jeba odi ai, jidu jidu Changma agon. Leadership ami ikkuri jadi jadi mari develop guribong. Jemon nahi amar ABSU body age, Diyunot ba Arunachalot. Te body bo juni hi gore, ba onyo NGO, bana sibe biline no, onyo NGO yo se haman initiate loi paribak. Jeman jiun nahi class 11, 12 tun poron ba pass obar hure hure onni ba tara higher studies lobar hure hure onni, sigunore hi gorana, tara bojor bana training dena leadership-o bepare. Juni tarare leadership-o bepare juni training dile, morality bisoy, speech hikkori don, hikkori personal development oi, hikkori politics-ot idon no jem, hikkori somajcho backup dibak. Tara siyani juni train gorle, onyo iye juni sedo sele thik sinik guri train goron, onyo leadership-un hikkori develop goron. Ta onyo iye bahut leadership goron. Jemen RSS tuni, tara leader-unore hikkori develop goron, tara training don, RSS training. Tibet Union-o tara training goron, train don, jemen Dalai Lama dai agon. Tara ekko Dalai Lama noi, tara train gocche Dalai Lama sibe. Ene bade Dalai Lama ta hodani mide mide sinikken noi. Tara train goron, train guri ara jun perfect on siun te leadership goronne. Thik sinikke guri aro onyo community do dega jai leadership goron. Mane tarare train goronne. Thik ama society do sik guri juni gurile mane ami jadi develop oi paribong. Amar leader ikko guri lagede, ektal no lage. Leadership ikko guri jibe obo sibe hintu ta hodane pure o puribo, ta speech ani pure o puribo, ta morality ta puribo must. Je Buddhist five precept age, Buddho Panchashilun sibe manile, definitely hono jone roi no paribak. Bo gom leader ode. Juni siye mane de oi, gun no hade oi tenga, juni harore no gobede oi, dol dol hoda juni hole gaga impress oba. Jemen Nagalandot hodani sunibo yo ba heart touching. Sinikke hoda speech laibo ama juni leadership develop gotto sele, juni leader odo sele. Jun jun ukko legacy odon, legacy hibak. Ama future do gelo oi. Ami leadership train loi no paribong, leadership train odo sele amar bahut time lagibo. Te senotte se leadership jadi madi develop guribar sele ukkuttun duri amar focus guri puribo, ukku next generation-o jun eba. School-ot o no siyan leadership. Amar bahut weakness. Ama school hani hong. Jekkene ami lega sigir. Amar leadership no siyan. Se leadership si no pana karone amar hi confidence bahut down elo. Mor plus two song ai. Jekke graduation gorongor sekke ekka ekka ecche. Mane se maholan bodoli nei, se maholan hor penei ekka ekka confident ecche. Te mui ekka ekka hoda hoi parong. Nohole mui itturo hoda hoi no pattong. Hitte mui eye contact guri no parong. Eye contact hitte guri no parong? Mo sokkun ekka dego, ekka sadharon squint mane ekka benga de ai de. Te mere hi goron? Mere bahut mane confidence homei don. Mane mo komiyani degene confidence homei don. Ukko do mui accept gorongor, yes, mui bile squint ai. Te mui siyan do hissu forok no pore, siyan ole natural. Natural mui hono bole bole no ano se jinissan. Te ama somajot mane jekke student life elung ba adamot theleyo sikke mane confidence homei don ba nijore ekka komiya doi dai, mane take ami hissu hoi no pari para, mane muan subori di parle thik guri mane hon, bile han ole hana, hal ole halle, ba leng ole lengiye, pokta ole motu, nanakkan hoda ama somajot negativity bahut age, sittur mui no jem, hintu tumi babi saode ai. Te siyani hissu forok no pore, hone hi hor, hintu no hole do bala ama somajot mane siyanittun bahut negativity ejai, confidence homi jai oi, mane ama leadership juni adamo levelot sele ba iye levelot sele, ekka sittun high levelot sele, nei, confidence hoda hoye nei. Je even amar MLA lo hoda hode yo ami girgire hoi no pari. Onyo ekkan office, mane nijo personal office ok jedo sele confidence no thai, hoi no pari. Hi karone hoi no pari? Ekka amar confidence hom, hone hi babibak nahi, honna hi hobo nahi, sinikke ami babi dore. Sinikke guri hono jone amare train no goron, support no don, hono jone support no dena karone sittur ami picchedi agi. Juni ami se confidence ani ani pari, leadership juni jekke develop guri pari, sekke ami bahut age jebong. Juni leader bana ikko guri oi oi, bekkune train oi ai. Mane moi jebe juni ABACSU leader oleyo, sibere training guri arai, te ABACSU leader banana. Sibere ami bekkune mani ani jebong, ta qualities senei. Na muanno noi leader, ta sobdo undoi ami suni sanai, ta action ani degi dagai, ta leader manibong. Sene bade leader mani no paribong. Mo video bo juni thik pode oi, ama somajotte juni babode oi, ei video bo hamakkai share goccho, manjo idu lungei doi. Aro juni gom pode oi, mo channel-o subscribe guri do. Juni Facebook-ottun sotte follow guri do. Te aro ami hoda hobong ikke development hoda. Te ecche ittun hone thumurim, aro development bepare mui balukko video banei parapang ama somajot. Te ittun hone bek Changmaunore juju patturu turu.